saya Ingrid Zega, NIM 03/2019-009. Di sini saya akan menjelaskan atau mendemonstrasikan apa itu etika batuk. Sebelumnya kita harus tahu apa itu pengertian batuk. Yang pertama itu batuk itu adalah respon alami dari tubuh sebagai sistem pertahanan untuk mengeluarkan zat dan partikel dari dalam saluran pernafasan serta mencegah benda asing masuk ke saluran nafas bawah. Kemudian, etika batuk itu adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju sehingga bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Penyebab terjadinya etika batuk ada dua. Yang pertama, infeksi. Infeksi atau produksi dahak yang sangat banyak karena infeksi saluran pernafasan, misalnya flu, bronkitis, dan penyakit yang cukup serius, meskipun jarang, misalnya pneumonia dan TBC atau kanker paru. Yang kedua, alergi. Di dalam alergi ini terdapat 3 macam. Yang pertama, masuknya benda asing secara tidak sengaja ke dalam saluran pernafasan, misalnya debu, asap, makanan, cairan. Dan yang kedua, mengalirnya cairan hidung ke arah tenggorokan dan masuk ke saluran pernafasan, misalnya rintis, alergi, batuk pilek. Yang ketiga, penyempitan pada saluran pernafasan atau dengan kata lain asma. Kebiasaan batuk yang salah. Yang pertama itu tidak menutup mulut saat batuk di tempat umum. Jadi seperti ini. Baru kedua, tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk. Jadi gini. Itu salah. Baru yang ketiga, membuang ludah atau batuk di sembarang tempat. Jadi orang itu meludah seperti ini. Meludah. Baru selanjutnya, membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat. Tidak menggunakan masker saat flu atau bersin. Baru, etika batuk yang benar itu ada beberapa. Yang pertama, pada saat kita batuk atau bersin, tutup mulut menggunakan tisu. Jadi seperti ini. Yang kedua, jika kita tidak membawa tisu, kita menutup mulut dan hidung menggunakan lengan, baju, atau bagian dalam lengan. Jadi seperti ini. Baru selanjutnya, jika batuk atau bersin berkelanjutan, kita dianjurkan untuk memakai masker. Jika tisu atau sapu tangan jika masker tidak digunakan lagi, kita membuangnya ke tempat sampah injeksi atau berwarna kuning kalau di rumah sakit. Jadi kemudian begitu juga dengan tisu tersebut. Kita menyimpan tisu ini di atau membuang tisu di tong sampah injeksi. Kemudian setelah kita melakukan tindakan tersebut atau kita setelah menutup mulut menggunakan tisu, kita jangan lupa mencuci tangan atau menggunakan air bersih, alkohol, atau air yang berbasis alkohol. Di sini saya menggunakan hand rub atau hand sanitizer. Jadi kita semprotkan dan kemudian kita gosokkan dengan menggunakan 6 langkah mencuci tangan dengan benar. Terima kasih atas perhatiannya dan terima kasih juga sudah menonton. Jangan lupa di subscribe ya guys. Bye bye.